radio okasianga ori kharedio nga khakhayire. Radio khano khosi muimbia solo nesidere khabwere mumuriro pe. Nano khang'uranga sa. Nano khubetsa khuwulira kali lwanyi eyi. Mara paka kali lwanyi kosi khandi khukawulirekho khumanye mbu Kenya yefu ino itsia irie. Lano, mbolerakho, lidala lirie? Lidala liri sa bilayi, lakini ese ndakhabakho nende likhuwa ndakhaba nya khulomalomekho. Wenya khulomaloma nasi? Ee. Mukhasi yewe wesi. Naye khandi mukhasi mbula paka alomalomekho nomusatsa waye. Mbano ndi tayari, ese ndiwo sa khuwulira. Ese lano likhuwa liange liakhakira nisuda ambi ano. Miaka kia ndakhamenya nawe kino kiosi, siri khulolakho notsire khupa ikura ta. Ewe opangangakho endie? Miaka kia khwakhamenya nawe nesiakhubakho ikura. Iwe okhubanga. Iwe nga okhubanga ikura buli lwosi. Khubera sina sialolakho maendeleo kamukhubanga ikura kwa mulwanyi muno? Maendeleo salala niketsera alwanyi ta. Bala maendeleo ama mundu lakinga maendeleo akhurerera muliangiro. Maendeleo khuloleranga lwanyi eyi. Ewe sololakho sa makhuwa kesukuli kano, karunyasiye nokhukonyera mwana tsibasari. Iba muserikali yali indayi khwakhanyakhane nga khwanyakhane khurio. Lano oli ngubolanga mbu okhube ikura. Ese mbolanga mbu wesi otsie odirekho ikura, mana wesi ubekho ikura mwaka kuno. Khulolekho mbu mabadiliko kalabakho, kose bilafwana sa birio. Nga wakhuba ikura ni mwanyakhane sa khunyola ibasari. Ndubi ikura, nomba ora ikura khuba ombolera sina? Lano ombolanga mumakhuwa kikura, khukhuba ikura. Yewe ngi wakhuba ikura. Ninga watsirenge nikhunyakhana makhuwa ketsibasari kano. Kwa nini nikhunyakhana? Bindu bino sibikhaberesa nywe. Ewe olayenda da. Wawulire mbu Otuoma we Busamia yemere esala sia bugavana, Sidai nende Engineer Barasa, kata Mulomia wambisa wefwana endi, nende mama Florence Wayinga, ne omanye mbu bosi bemere esala sia bugavana esi. Ano sa, ano bemere esala sia bugavana. Wamenya yee. Lano, biri mbu rero mwaka kuno, mukhasi wange enya khutsia khunywa amalwa nende mapesa ka siasa. Ewe olatsia mbu khutsia khunywa amalwa ta, ewe tsia nende lengo mbu wenya khulola mirimo kia bakhola. Naye mberi, ng'ina mwana ba. Ndawulire mbu musatsa uno arulanga Bungoma ano endi. Wesiyore uno, bamulanga, khandi yanzibirire endie. Bamulanganga mbu Wafula Chebukati. Ari Wafula Chebukati, yesi yemere sisala sia president. Yesi yemere sisala sia president ta. Ewe nimbola mbu ube ikura, kakira mbolanga bikha bindi odondobananga okhaya khuba ikura. Oyo yemeranga makhuwa ketsikura. Sindu silangwanga mbu IEBC. Fana mbu yemere president. IEBC ni sina sino mukhasi wanje? IEBC ni kulia mpangilio kwalia kwemeranga bulekana tsikura, kunde khwanza khukasia mikakati paka nga biola bikha bikhuba ikura. Abandu bemeranga bosi nibo belangwanga mbu IEBC. Oh. IEBC. IEBC. Ano oyo ni mukhongo wa IEBC. Ndaparirenge, mbula ndawulirenge bandu babola mbu Wafula Chebukati, Wafula Chebukati. Ano, ndaparirenge mbu yesi yemere esala sino hane. Ya, oyo yesi yemere esala sino da. Mukhasi wange, mukhasi wange. Kura, khomanye makhuwa kano nga kakenda. Ni ng'ina mwana bana rero wikhalanga nende bakhasi sina bakhukeraka. Rero orundurira sa mipoint sa kiong'oni. Khandi nikio bwadodo sa. Nane mbula kakira khubola nowulira iredio, owulirangakho makhuwa malayi macheni ketsa rwanyi. Nane onawalila khuredio ino osonyanga libikha bindi khuwulira khuiredio ta. Nolawulira khuiredio wamanya kekhola rwanyi, olamanya orie? Lano mukhasi wange, IEBC bano bali Nairobi da? Nairobi baliyo, lakini eyo ni ofisi sa ikhongo. Lakini khwarererwa maburanji mpaka kata sa wefu eno tsiburanji tsiliyo. Buranji ni si? Masaga, yani masaga. Oh, masaga. Lano ilia ni ofisi ikhongo. Ilia ni ofisi ikhongo, lakini masaga kali wefu eno kata lano lisaga lia IEBC liliyo. Oh. Abwene. Zawadi, mwanange. Itsa ure makhuwa ka mama alomaloma. Wakhaba otsia musebe. Itsa ure makhuwa ka mama alomaloma. Makhuwa kalia no malayi mama onyangina andere mukilasi. Lano ewe ng'ina mwana bana. Obola mbu, lano naye Zawadi uno yadire sitambulisho. Zawadi uno yadire sitambulisho. Yamalire khudira ikura, yatsire yakhalaka ikura. Zawadi yamala khudira ikura kata yali nayo. Yatsia Nairobi. Siatsia Nairobi da, kata isa ino kata Bukati ano baliwo. Buli saa wosi wosi yaboberanga ikura, isa ino otsia baliwo. Wafula Chebukati, wesi yori unari Bukati ano isa? Bandu baye bayandika, badidi baye bali sa ano. Oh. Abwene, lano omukhasi wange, makhuwa kombola kano niko bwadodo. Lano obola mbu ninzia ndadira ikura, nibenya sina nende si? Ikura ne sitambulisho sa siao. Tsia sa nende sitambulisho siao, nibakhudisia ikura, ne khandi okalukha isa inayo bikha ebo. Apana mbu itsie khandi imenyeyo da. Lano ninzia khukhalaka ikura isa ino bandedira sa ikura ndakalukha nayo. Nokalukha inayo. Ai, mukhasi wange ni rero wamanyire makhuwa mangi. Khubera iredio. Rero wamanyire makhuwa mangi, mukhasi wange. Ndakhubolera kulakho iredio, iredio ikirire khumanyirekho makhuwa mangi. Khandi nyenyela no khandi okule olanda kata iTV, khandi yosi khulolekho Chebukati. Zawadi, ora makhuwa kano da. Iwe otsia khudira ikura sombola da. Lano mama, siondere sipande. Niyo khutsia khukhenga ikura isa ino, isa ino. Nzia khudeda ikura. Makhuwa ka mama abolanga kano, niko badodo sinibubatsa da. Shida ni yako. Khukhubolere. Wakhabola abwene, wakhasunga sa abwene mwanange. Ikura nzia khudeda. Ng'ina mwana bana harakisha. Shida ni yako. Baba bora mudede ikura mwenya. Ana bindu bino nibio bwadodo da. Ikura iruwo da. Mukhasi wange rero ni mukhasi wa busara. Mukhasi uno ari. Nga iredio yakhaya khulomaloma, masaa ni kamatangazo. Khola bwangu. We buda, unapambana na nini? Radio ikhayire kuimba. Nilikuambia uuze hizi vitu, ununue vitu mpya. Shida yako ni nini buda? Si nilikubuyia redio ingine mpya? Buda, ni sina kijana. Mimi nakuongelesha mzae, unajifanya hujui. Unajua mimi nimetoka saizi huko kushika kura, wewe bado umeng'edhi hapo. Unataka kupiga kura mzae? Uende upige kura huko. Shika kura. Uende ushike kura huko mzae. Sawa. Wanatoka kushika kura. Na uharakishe, na tutakubembeleza mzae. Kura leo, leo. Wanatoka kushika kura. Nimetoka kushika huko kura. Sisi kama watu wa Manchester timu viewer tumeshika kura. Wewe ni wa timu gani? Kushindwa. Oh, timu ya wamama. Ushike kura mzae. Na mimi nimeenda. Adongo. Na ukicheza nakuitia OCS na nimeenda. Hapana kijana. Kijana. Ndapiga kura. Ndapiga kura. Osipande tsano obetsanga niwasibikhale, lakini nzi sindakhanyola. Mukhasi wange khandi mwana ulia yakhasomera, amboranga muzae. Buda. Buda nisi. Ese ari shika kura. Lano mbula paka akhubolere. Lano manyire bana bakhula isa ino badonga mushenyi, badonga muluswahili. Lano manyire nibakhulangakho buda, bakhulangire mbu baba. Oh, lano yakhabolanga baba ndire ikura. Baba otso ndire ikura. Oh. Mukhasi wange, ori abwene. Aya, ewe okenda bulayi. Sesi ninya khukenda nimbolera abandu batsie badire ikura. Isa ino, isa. Andekhane makhuwa kano. Namala isa ino. Mbolanga mbu banyima ibasari, mwana wange anyakhana. Enda usino wesi sugikhala ano. Ikura. Khane khukhuba ikura khusiringi khusialo khuno.